sanjam da ćeš doći. Jer mirišu noći, a drveće lista, i novo se cveće svakog jutra rodi. Jer osmesi ljupki igraju po vodi i proletnjim nebom što od sreće blista. Jer pupe to pole i kao da hoće k nebu pune tople nabujale žudi, jer u duši bilja ljubav već se budi i mirisnim snegom osulo se voće. Jer zbog tebe čežnje u vazduhu plove, svu prirodu Gospod za tvoj doček kiti. Cveće, vode, magle, jablanovi viti, sve okolo mene čekate i zove. Dođi, snovi moji u gustome roju tebi lete, dođi, bez tebe se pati, dođi, sve kraj mene osmeh će ti dati i u svemu čežnju opazit ćeš moju.